Nyob zoo tsoom niam cov txiv tsoom me neej tsa kwv tij nkauj muam sawv daws. Es nyob li hmo no kuv Vwj Dab Neeg yuav los hais ib txog dab neeg hais txog ntawm Nkauj Kab thiab Lis Meej nkawd ib txoj kev sib hlub rau peb sawv daws tau mloog seb ho zoo li cas na. Es nyob rau puag thaum ub muaj ib lub zos, mas lub zos ntawm no kuj nyob rau ib qho niag toj siab tsawm tsawv kuj ho nroog tsawm tsawv thiab no na. Ces txawm muaj ib nkawm niam txiv Hmoob Lauj yug tau ib tug me tub muab tis lub npe hu ua me tub Lis Meej. Ho kuj ho txawm muaj ib niam txiv Hmoob Ham yug tau ib tug me ntxhais muab tis lub npe hu ua Nkauj Kab. Mas Nkauj Kab thiab Lis Meej nkawd no ces nkawd nyob koom zej koom zos xwb. Ib txwm loj hlob ua ke tuaj li ob tug ntiv tes niaj hnub sib pom niaj hnub sib ntsia. Mas nyob li ntawm Nkauj Kab los yeej tsis xav hais tias ib hnub tom ntej no Lis Meej yuav yog Nkauj Kab ib tug hluas nraug. Ho nyob li ntawm Lis Meej los yeej tsis xav hais tias ib hnub tom ntej no Nkauj Kab los yuav yog ib tug hluas nkauj los sawv rau hauv Lis Meej lub siab na. Nkauj Kab thiab Lis Meej nkawd niaj hnub mus liaj mus teb pauv zog ntws niaj hnub taug kev sib pom, niaj hnub sib ntsib ib txwm yeej tsis tau xav hais tias txog rau lub sij hawm thaum nto nkauj nto nraug es yuav muaj txoj kev sib hlub loj thiab zoo tag npaum li. Ua li cas Nkauj Kab thiab Lis Meej nkawd txawm nrog nkawd niam thiab nkawd txiv nyob nyob los mus txog rau ib hnub puag tom qab no, lub sij hawm thaum ntawd Lis Meej nws twb muaj hnub nyoog li 15 mus rau 16 lub xyoo no tab tom nto nto ib tug hluas nraug ncua ncua. Ho nyob li Nkauj Kab los hnub nyoog tseem tab tom 14 mus rau 15 xyoos nto ib tug me nyuam hluas nkauj ncua ncua no thiab. Ua li cas Lis Meej lawv lub tsev nyob kiag ntawm ncauj ke, mas Nkauj Kab lawv niaj hnub tuaj mus ua liaj ua teb, de zaub npuas los yeej tuaj mus hla ntawm Lis Meej lawv lub qhov rooj mus xwb na. Lis Meej niaj hnub pom ua cas twb tsis nco qab nyiam thiab. Nyob rau muaj ib tag kis ces Lis Meej yuav mus puag pem Lis Meej daim teb no. Es nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd los tab tom ncaj rau lub sij hawm thaum Nkauj Kab tuaj mus rau puag pem Nkauj Kab lawv ib daim teb thiab. Ces Lis Meej thiaj li hais rau Nkauj Kab hais tias, Nkauj Kab, koj mus dab tsi os? Nkauj Kab hais tias, Kuv tseem tab tom mus pem peb daim teb thiab os. Es Lis Meej, koj ne, koj ev lub kawm koj yuav tuaj mus dab tsi thiab? Lis Meej thiaj teb rau Nkauj Kab hais tias, Kuv yuav mus puag pem peb daim teb thiab. Ces ob niag txawm ua ke tuaj mus, txawm sib tham taug kev tuaj mus txog rau puag pem teb no. Ua li cas Lis Meej saib Nkauj Kab txawm cia li zoo nkauj zog tuaj thiab xis xis nyiam. Ho nyob li ntawm Nkauj Kab los saib Lis Meej ces zoo li txawm xis xis hlub thiab xis xis nyiam tas zog. Taug kev los xav ntsib, mus tsev los xav pom li lawm thiab na thaum no. Ces lub sij hawm twb dhau los mus tau ob peb hnub no tom qab, txawm muaj ib yim Hmoob ces lawv txawm hais tias lawv yuav coj zog mus nrog lawv cog lawv ib thaj pob kws rau puag pem ib daim teb. Ces nyob rau hnub ntawd Lis Meej thiab Lis Meej lawv cov phooj ywg sawv daws lawv thiaj li tuaj mus nrog tus tswv teb no lawv cog lawv thaj pob kws nyob rau puag pem thaj teb no thiab. Tab sis nyob rau hnub no los Nkauj Kab thiab Nkauj Kab cov phooj ywg lawv sawv daws los kuj tseem tuaj mus nrog yim Hmoob no cog lawv thaj pob kws nyob rau puag pem no thiab lauj, mas lawv yeej coob coob tshaj plaws nyob rau hnub no. Ua li cas Lis Meej ntsia Nkauj Kab tag nrho ib phaum hluas nkauj ib co me nyuam ntxhais ntawd ces Nkauj Kab thiaj yog tus zoo nkauj. Ho nyob li ntawm Nkauj Kab los cas tag nrho cov tub hluas ntawd ces Lis Meej thiaj li yog ib tug neeg zoo nraug thiab zoo li ntxim nyiam tshaj txhua txhua leej txhua tus xwb lauj. Thaum no Nkauj Kab thiab Lis Meej nkawd txawm ua teb sib puab, Koj los cas zoo li niam nyiag nyiag nyiam kuv thiab, ho nyob li ntawm kuv los cas zoo li niam nyiag nyiag nyiam koj, tab sis twb tsis pom qab qhia hais tias kuv nyiam koj, koj nyiam kuv. Tsuas yog nyiag nyiag sib ntsia rau hauv lub siab, koj los niam tshuav ib nplooj siab es zoo li niam xav xav ntsia kuv, kuv los niam tshuav ib nplooj ntsws zoo li niam xav xav pom koj tas li. Hnub no Nkauj Kab thiab Lis Meej nkawd ua teb sib puag ib hnub yeej tsis hais lo lus li, tab sis nkawd ob lub ntsej muag ces twb paub hais tias ib tug nyiam ib tug heev heev lawm lauj. Ua cas tag nrho ib phaum hluas nkauj hluas nraug nyob rau hauv no es cuag li Nkauj Kab thiab Lis Meej nkawd ces thiaj yog ob tug zoo nkauj tshaj plaws zoo nraug tshaj plaws xwb lauj. Thaum no lub zej lub zos los kuj tsis coob coob thiab, lawv cog pob kws li no, lawv cov zog tag nrho ces twb muaj li ntawm 30 tawm mus rau 40 leej. Tab sis zoo li hnub no ces Nkauj Kab thiab Lis Meej nkawd ces yog ob tug uas zoo nkauj zoo nraug tshaj plaws nyob rau hauv lub luag teb xwb lauj. Thaum no lawv twb cog thaj pob kws no tas los rau puag tom qab no, ces nkawd txawm cia li xav xav sib pom, koj los niam xav xav pom kuv, kuv los xav xav ntsib koj tas zog. Lub siab nim xav ntsoov hais tias kheev lam, kuv lam ua tau kuv qhia kiag rau nws hais tias kuv yog nws tus hluas nraug es nws puas kam. Ho nyob li ntawm Nkauj Kab los Nkauj Kab nim xav hais tias kheev lam ua tau kuv qhia kiag rau Lis Meej hais tias kuv ua Lis Meej tus hluas nkauj es Lis Meej puas xav li cas ne, nim xav twj ywm li no cia. Ua li cas lub sij hawm twb khiav los rau ob peb hnub puag tom qab no, nyob rau muaj ib hnub ntawd no ces lawv tus dej nyob rau hauv lawv lub zos no siv txawm cia li tu tsis los lawm lauj. Mas nyob rau ntawm lawv lub qab zos ntawm no ces txawm muaj ib tug dej ntws puag pem ntshiab sis los mus rau puag nram lub qab zos rau puag nram ub lawm. Ces hnub no Lis Meej thiaj li tau tuaj mus da dej rau puag tom tus hav dej no. Ua li cas thaum tuaj txog rau puag tom no ho tab tom ntsib Nkauj Kab, ho Nkauj Kab los nim hais lus luag ntxhi rau Lis Meej hais tias, Lis Meej, koj tuaj los? Hais lus luag ntxhi, txawm lub ncauj tsis hais qhia hais tias nyiam los lub siab yeej xav twj ywm yeej paub hais tias koj nyiam kuv, kuv nyiam koj lawm. Nyob rau ntawm tus niam dej ntawm no txawm muaj ib lub pas dej ntshiab si nyob rau pem toj. Lis Meej thiab Nkauj Kab nkawd nrog rau ob peb tug nyuam phooj ywg sawv daws los thiaj li mus sib yaum da dej rau pem lub pas dej pem ua cas ob niag nim da dej tau los lom zem. Koj nrog kuv da mas zoo li kuv twb tsis nco nkees, kuv nrog koj da mas thiaj txawj lom zem tshaj plaws kiag. Ua cas da dej ib nyuag pliag xwb twb txog lub sij hawm lub ntuj yuav tsaus rov qab los mus tsev lawm thiab. Ces thaum no ces nkawd txawm muaj txoj kev sib nco sib hlub tsawv tsawv tas zog li lawm. Koj los yeej qhia tau hais tias koj nyiam kuv, kuv los yeej qhia tau kuv lub ntsej muag hais tias kuv nyiam koj lawm thiab. Thaum no nkawd da dej tag nrho nkawd thiaj li ob leeg taug kev los mus rau puag pem Nkauj Kab lawv tsev puag pem no ces Lis Meej ho yuav ncaim mus rau Lis Meej lawv txoj kev mus rau puag tom tsev no. Thaum nkawd ob leeg taug kev los txog ntua ntawm txoj kev tshuam Lis Meej yuav ncaim ntawd Lis Meej thiaj txiav txim siab hais tias, li cas los kuv txiav txim siab qhia kiag rau Nkauj Kab hais tias kuv nyiam Nkauj Kab thiab kuv hlub Nkauj Kab lawm, seb Nkauj Kab ho hais li cas. Thaum no Lis Meej thiaj rau Nkauj Kab hais tias, Nkauj Kab, kuv xav qhia ib yam dab tsi rau koj es ua li koj puas nyiam kuv, thiab ua li koj puas muaj ib txoj kev hais tias koj xav tias kuv ua koj tus hluas nraug no puas yog ib qho zoo ne? Txawm nroo li no rau Nkauj Kab. Ces Nkauj Kab thiaj hais tias, Lis Meej, kuv hais tsis nyiam nyiam koj thiab los mas. Kuv twb xav qhia rau koj los ntev hais tias kuv xav ua koj ib tug hluas nkauj ua li koj puas kam, tab sis kuv nim txaj txaj muag qhia rau koj. Thaum no Lis Meej thiaj rau Nkauj Kab hais tias, Nkauj Kab, yog hais tias koj nyiam kuv thiab yog tias koj kam no ib nyuag pliag tsaus ntuj no kuv tuaj saib koj, koj puas kam ne? Nkauj Kab thiaj teb rau Lim Meej hais tias, Tau kawg los mas Lim Meej. Kuv los twb xav xav qhia rau koj los ntev lawm tab sis mas tsis muaj lub peev xwm qhia li. Ib pliag koj tuaj saib kuv los kuv yeej kam kawg. Thaum no Lim Meej tig loo los tsev ua cas ntsia lub ntiaj teb no yuav tshiab khiv, nim xav tias cas txaj muag luaj, ua cas kuv ho qhia tau li no lawm. Los ib lub siab nim zoo siab twj ywm hais tias kuv twb qhia tau li no, Nkauj Kab twb kam lawm. Lim Meej taug kev tod los mas zoo li lub ntiaj teb nim tshav ntuj nrig, twb tsis tau pes tsawg vib nas this twb los txog tsev. Ua cas thaum los txog tsev tos kom txog lub sij hawm thaum tsaus ntuj mas zoo li niam tos ntev ntev tshaj plaws, tsis txawj ua hmo noj tsuag tsuag es yuav mus nrog Nkauj Kab nyob. Thaum no Lim Meej lawv noj hmo tsuag tsuag tag nrho xwb ces Lim Meej ces twb mas nroos tuaj mus nrog Nkauj Kab nyob rau puag tim Nkauj Kab lawv tsev tim no. Ua cas tuaj txog ntua saib hauv tsev os, Nkauj Kab twb noj hmo tag lawm, Nkauj Kab niam thiab Nkauj Kab txiv lawv twb mus pw tag. Mas Nkauj Kab tseem nyob ib leeg ntawm qhov cub nte taws tos ntsoov hais tias Lim Meej hais li ntawd nws puas yuav tuaj tiag tiag. Ua cas Lim Meej khob kiag qhov rooj ob peb nyuag teb xwb Nkauj Kab txawm siv los qhib kiag qhov rooj ceev tshaj plaws. Pom kiag Lim Meej lub ntsej muag luag ntxhi, Nkauj Kab thiaj hais rau Lim Meej hais tias, Tuaj los Lim Meej. Lim Meej thiaj hais rau Nkauj Kab hais tias, Tuaj los mas, xav tias koj lam dag xwb ntshe koj tsis tuaj no. Lim Meej thiaj tias, Tuaj los mas Nkauj Kab, kuv twb xav xav tuaj nrog koj nyob ces zaum no yog thawj thawj zaug uas kuv muaj kev sov siab tshaj plaws. Koj puas paub hais tias kuv mas lab tos txog lub sij hawm no tshaj plaws tiag. Ob niag thiaj li pais zaum rau tom Nkauj Kab lawv lub qhov cub, mas Nkauj Kab thiab Lim Meej nkawd ob leeg sib tham luag ntxhi, koj tuav kuv sab tes kuv tuav koj sab tes. Ua cas koj saib kuv los cas kuv yuav zoo nraug ua luaj, kuv saib koj los cas koj yuav zoo nkauj ua luaj. Nyob lub sij hawm zoo li ib ntsais muag twb hais tsis tau pes tsawg lo lus, ua cas twb txog rau yav puag thaum qaib qua thawj thawj tsig lawm. Nkauj Kab niam thiaj hais rau Nkauj Kab hais tias, Me ntxhais Nkauj Kab, los pw es tag kis yuav mus teb os. Thaum no Nkauj Kab lub siab ces twb tsis tau txaus, txoj kev hlub txoj kev nyob xav nrog Lim Meej nyob ces tseem xav xav nyob txuas mus ntxiv los cas lub caij lub nyoog lub sij hawm yuav dhia ceev ua luaj. Nkauj Kab thiaj rau Lim Meej hais tias, Lim Meej, koj mus tsev, lwm hmo koj mam rov qab tuaj. Ces Lim Meej thiaj los tsev na. Thaum no ces Nkauj Kab thiab Lim Meej nkawd ces txawm muaj txoj kev hlub loj zuj zus ua li cas ib lub zej lub zos neeg coob tag npaum. Es Lim Meej saib Nkauj Kab ces Nkauj Kab nim yog ib tug hluas nkauj ntxim ntxim hlub thiab zoo nkauj tshaj plaws, mus txog lub zej lub zos twg los zoo li yeej tsis muaj ib tug nkauj ib tug ntxhais piv Nkauj Kab. Ho Nkauj Kab saib Lim Meej los cas Lim Meej nim ntxim ntxim hlub thiab zoo zoo nraug tshaj plaws. Tag nrho lub zej lub zog rau cov neeg nyob ib cag ob ncig ntawm no ces Lim Meej nim yog tus thiaj ib kiag li lawm. Nkawd muaj txoj kev hlub zoo zoo tas zog, nkawd sib tham los tau tsis pes tsawg lub niaj tsis pes tsawg lub hli xwb, twb dhau los tau ib lub xyoos ntau. Ua cas nim nco tham xwb twb tsis nco hais lo lus hais tias yuav, tsuas yog hais tias koj nco nco kuv ho kuv los nco nco koj. Ua cas tseem yog hluas nkauj hluas nraug tseem tham lom zem xauv npob, koj los yeej tsis xav tias kuv yuav ua siab dub rau koj, kuv los yeej tsis xav tias koj yuav ua siab dub rau kuv. Nkawd ob sab tes, koj tuav kuv tes xwb los kuv zoo siab, kuv tuav koj tes xwb los koj zoo siab. Es Nkauj Kab ces nim yog ib tug me hluas nkauj xav xav kom Lim Meej mus txhua txhua hmo, ho Lim Meej los nim xav xav pom Nkauj Kab txhua txhua hmo. Nkawd sib tham txoj kev hlub txawm hais tias yuav nkees npaum li cas, ua liaj ua teb sab npaum li cas los thaum tsaus ntuj Lim Meej yeej yuav mus kom txog rau puag tim Nkauj Kab lawv tsev rov qab los mas thiaj li tsaug zog. Ho Nkauj Kab los yeej tos ntsoov nrog Lim Meej nyob, txawm hais tias twb tsis tau hnia koj lub qhov ncauj, koj tsis tau hnia kuv lub qhov ncauj, Es tsuas yog ob leeg tuav tuaj txog ces tuav tes thiab tsuas zaum sib tham li no pom sib ntsia ntsej muag xwb los ua cas nim zoo zoo lub siab tshaj plaws. Nkawd txoj kev hlub sib tham los mus tau ib lub xyoos ntau, Nkauj Kab ces twb tsis tau chwv Lim Meej daim di ncauj xyov zoo li cas, Lim Meej twb tsis tau chwv Nkauj Kab sab plhu xyov zoo li cas. Ua cas txoj kev hlub no es yuav txaus tu siab tag npaum, sib tham sib hlub zoo npaum li twg los koj nim tsis nco hais tias yuav hnia kuv ib pas, kuv los nim tsis nco tias yuav hnia koj ib pas. Koj los nim tsis nco hais lo lus rau kuv hais tias yuav, kuv los nim tsis nco hais lo lus rau koj hais tias yuav. Es tsuas yog sib tham, tsuas yog niaj hnub sib nco. Lub sij hawm thaum muaj ib tug hluas tuaj txog rau hauv zej hauv zos mas twb ntshai ntshai ib tsam mus nrog Nkauj Kab nyob lawm. Ho Nkauj Kab los lub sij hawm thaum muaj ib tug hluas nkauj, ib tug neeg zej neeg zos txawv tuaj txog rau sab hauv xwb mas twb ntshai ntshai tsam Lim Meej nim mus nrog tus hluas nkauj ntawd nyob lawm. Ua cas tag kis kaj ntug xwb, Lim Meej twb zoo zoo siab hais tias yuav pais yaum Nkauj Kab es rov qab mus sib pauv zog ua liaj ua teb thiab mus ntsib Nkauj Kab ib nyuag pliag lub siab thiaj nqig no. Tag kis kaj ntug Lim Meej taug kev twb tsis tau tuaj txog rau puag tim Nkauj Kab lawm tsev no ces Nkauj Kab cov phooj ywg nyob rau ntawm tej ncauj ke ntawd twb hais zom zaws rau Lim Meej hais tias, Lim Meej, Nkauj Kab yuav txiv los koj puas tu siab na? Lub sij hawm thaum no ua rau Lim Meej lub plawv yuav luag nres kua muag ntws si. Lim Meej tig loo rov qab los tsev los ua cas ntsia lub ntiaj teb no zoo li yeej tsis muaj ib txoj kev mus. Xav txog hais tias ua li cas yuav mob siab ua luaj Nkauj Kab os Nkauj Kab, koj dag los ua tiag tiag es koj niam thiab koj txiv dag kuv xwb los yeej yog tiag tiag. Lub kua muag teev yees los mus tsev ua dab tsi los tsis tsheej, zoo li saib lub ntiaj teb no ces rov qab hloov hlo mus yog ib lub ntuj tshiab uas tsis xis nyob, zoo li niam tsis muaj txog ncauj ke, tsis muaj nroj tsuag. Lim Meej ces kua muag ntws si tas hnub tas hmo los txog puag tim tsev no noj tsis tau lub mov niaj hnub quaj. Nkauj Kab, ua cas koj yuav siab phem ua luaj rau kuv? Lim Meej mob mob siab, Lim Meej thiaj rov qab pais nug, ces lawv thiaj mam qhia tias yog yuav tus Hmoob uas nws nyuam qhuav tuaj nyob rau tsis ntev ntawd. Thaum no Lim Meej yeej xav tsis txog li hais tias Nkauj Kab, cas koj yuav ua tau ib lub siab zoo li no rau kuv? Es koj nyiam nws los tsis nyiam, ua cas koj ho ua tau li no rau kuv? Yog tiag tiag lawm los koj ua dag xwb. Nkauj Kab niam mus ntsiag moo to, twb tau li peb plaub hnub tom qab, ib hnub Lim Meej niaj hnub mus ncig rau puag tim Nkauj Kab lawv lub tsev, ua cas nyob rau ib hnub txawm pom Nkauj Kab thiab Nkauj Kab tus txiv nkawd tuaj saib lawv niam tais no. Nkauj Kab nkawd tseem tab tom tuaj mus nqa dej, ho Lim Meej ces tseem tab tom tuaj mus nram no rau pem. Lawv niam tuaj sib ntsib kiag ntawm kev tshuam, Nkauj Kab niam ua tus me plaub muag dauv lawv, zoo li twb xav xav hais lus rau Lim Meej los tsis zoo hais. Ho Lim Meej niam ntsia siab ntsia qis, niam xav xav hais lus rau Nkauj Kab los ua cas niam tsis zoo hais ib lo lus li. Thaum no ces Nkauj Kab niam mus yog luag poj luag sev tiag tiag. Ua li cas nyob rau ib hnub txawm muaj ib tug me nyuam ntxhais nqa tau ib tsab ntawv tuaj rau Lim Meej. Lim Meej thiaj li muab nthuav saib ua li cas txawm sau hais tias, Nyob zoo Lim Meej, ntawm no kuv yog Nkauj Kab, es kuv sau tsab ntawv no rau koj. Kuv nco nco koj tas zog lam mus ua lub neej nrog luag hmab luag sua. Wb txoj kev hlub ib txwm koj yog kuv thawj thawj tug, kuv yog koj thawj thawj tug thiab, es ua li cas kuv ho ua tau li no rau koj? Es ua li ntawd koj puas xu siab rau kuv, koj puas tseem tos kuv? Yog kuv rov qab los es koj puas tseem hlub kuv lawm Lim Meej? Thaum no ua rau Lim Meej muaj ib qho nyuaj siab los tseem muaj ib qho zoo siab tuaj thiab. Ua cas nyob nyob txawm cia li txais tau Nkauj Kab tsab ntawv no. Tab sis mas ua li cas Lim Meej muab xav ntev xav luv los ua cas yuav tu siab ua luaj Nkauj Kab. Koj lub siab dub dub rau kuv es koj niam ua rau kuv zoo li kuv txiv siab rau koj lawm tiag tiag. Lim Meej thiaj li sau rau ib tsab ntawv rov qab xa mus rau tus me nyuam ntxhais ntawd hais tias, Nkauj Kab tuaj no ces koj muab rau Nkauj Kab. Thaum Nkauj Kab tuaj txog ntua, Nkauj Kab thiaj muab tsab ntawv ntawm no nyeem. Ua cas thiaj sau tias, Nyob zoo Nkauj Kab, ntawm no kuv Lim Meej, es kuv zoo siab kawg thiab kuv twb xav tias kuv yuav tsis hnov koj lub moo ntxiv lawm es koj puas nco kuv li kuv nco koj. Kuv yeej nco nco koj kawg nkaus, yog hais tias luag tsis hlub koj, koj rov qab los los kuv yeej tseem hlub koj nawb. Es yog hais tias koj rov qab los los tej zaum wb txoj kev hlub yeej tseem muaj dua, tab sis cas koj ua tau lub siab dub dub rau kuv, koj niam ua rau kuv txiav txiav siab rau koj tas zog, thiaj tu tu siab rau koj tsis txawj tag li os Nkauj Kab. Ua li cas Lim Meej nws twb nyob ib leeg los tau plaub tsib lub hlis puag tom qab no twb tsis hnov Nkauj Kab moo li lawm. Ua cas nyob rau muaj ib hnub, Nkauj Kab thiab Nkauj Kab nkawd tus txiv txawm rov qab sib nrauj. Lub sij hawm thaum Nkauj Kab thiab Nkauj Kab tus txiv nkawd sib nrauj ces Nkauj Kab twb tsis tau muaj ib tug me nyuam hlo li. Thaum no Nkauj Kab nrauj kiag Nkauj Kab tus me txiv es rov qab los ntsib tus me qub los nrauj mas Nkauj Kab nim zoo zoo siab hais tias thib no ces rov qab los ntsib Lim Meej lawm lauj. Ntshe los txog Lim Meej yuav hu kuv luag ntxhi, los txog los ntshe Lim Meej yuav hais lus luag ntxhi li yav ntuj puag thaum ub Lim Meej tseem yog hluas nkauj hluas nraug. Nkauj Kab tos tos los ua cas Lim Meej tsis tuaj saib Nkauj Kab li. Nyob rau muaj ib hnub Nkauj Kab thiaj li txhob txwm tuaj pais nyob puag pem txoj kev Lim Meej lawv txoj kev teb tos. Nyob rau muaj ib hnub ntawd ces tab tom ncaj lub sij hawm Lim Meej tab tom tuaj pais pem teb thiab. Nkauj Kab tos tos Lim Meej los txog pem ces Nkauj Kab thiaj rau Lim Meej tias, Lim Meej, ua cas koj tsis tuaj saib kuv li? Koj twb paub tias kuv los lawm, es kuv nim nco nco koj tas zog tsis paub nyob. Es koj tuaj saib kuv thiab puas tau? Ua cas kuv yuav nco koj luaj, kuv tos ntsoov lub sij hawm zoo li no los ntev ntev tas zog, ua cas ib sij huam xwb kuv yuav pais nrog luag nyob tau ntev ua luaj. Tab sis ntawm kuv lub siab ces tseem nrog koj nyob txhua txhua lub sij hawm li os Lim Meej. Lim Meej tsuas hais tias, Nkauj Kab, ua li cas koj lub siab yuav dub dub rau kuv tshaj plaws? Es ua cas koj yuav rau kuv txiav txiav siab rau koj lawm? Es zoo li kuv nim tu tu siab rau koj, kuv thiaj tsis tau tuaj saib koj xwb os. Lim Meej txawm cia li mus tau tib tug plaub mog daus lawv rau puag pem teb lawm. Thaum no Nkauj Kab xav npaum cas los xav tsis thoob, ib qho los ntshe yog tim yus lawm thiab los yog ua li cas. Yus nim cia siab ntsoov hais tias kuv rov qab los no ces ntshe yuav rov qab los ntsib kuv tus me qub hluas nraug Lim Meej, ntshe nws yuav luag ntxhi li qub, tseem yuav txais tos kuv li qub. Ua cas kuv ntsib nws, kuv hais rau nws kuv twb zoo zoo siab, ua cas nws txawm hais li no rau kuv thiab xwb. Nyob rau lub caij nyoog ntawd ces Lim Meej nws txawm cia li txiav txiav siab rau Nkauj Kab. Tsis paub hais tias yog ua li cas lub sij hawm thaum Nkauj Kab tseem nrog Nkauj Kab tus txiv nyob mas zoo li Lim Meej nim nco nco Nkauj Kab tshaj plaws. Niaj hnub quaj niaj hnub seev rau txhua txoj kev, tab sis ua li cas thaum Nkauj Kab rov qab los es Lim Meej nws yuav txiav siab tag npaum rau Nkauj Kab lawm. Lub kua muag txawm cia li tu nrho, txoj kev xav txog Nkauj Kab ces txawm cia li ploj ntais, tsis tshuav ib qho me me nyob rau hauv lub siab zoo li tus dej uas tu nrho lawm. Ho nyob li ntawm Nkauj Kab ces niaj hnub tos ib sij ib tsab ntawv rau Lim Meej los cas tsis hnov Lim Meej teb tuaj, ib sij ib tsab xaus los ntsiag to. Nkauj Kab tos tos li no tau ib nyuag ntu tom qab no. Nyob rau thaum no Nkauj Kab thiaj sau ib tsab ntawv rau Lim Meej ua zaum kawg tias, Lim Meej, kuv tos koj, kuv hlub koj npaum li cas, kuv ua yuam kev es koj txawm tsis kam zam txim rau kuv tiag tiag li los puas yog tias koj tsis hlub kuv lawm? Es zaj no ces thov koj teb tuaj rau kuv, es kuv thiab kuv tus txiv wb twb sib nrauj los mus tau peb plaub lub hlis no lawm es koj tsis tuaj saib kuv li, ces kuv thiaj li sau kab ntawv no rau koj zaum kawg, koj puas tuaj lawm? Yog tias koj tsis tuaj no los koj teb, koj tuaj los koj teb. Es yog koj tsis tuaj lawm ces kuv mam ua ib siab ncaim ntawm koj mus, Lim Meej. Mas twb muaj ntau ntau zaus Nkauj Kab tuaj ntsib Lim Meej, tab sis Lim Meej ces Nkauj Kab tuaj kiag tod pom Nkauj Kab tod xwb ces niam ua tus me muaj hauj lwm rau pem ces niam lem fias rau pem lawm thiab ntag, mas thiaj ua rau Nkauj Kab tu siab tshaj plaws. Ces Nkauj Kab thiaj sau tsab ntawv no tuaj na. Mas Lim Meej nws yeej tau nyeem tib si tab sis mas lub caij lub nyoog no ces nyob rau ntawm Lim Meej ces twb tu tu siab tas zog lawm. Lim Meej yeej tsis teb Nkauj Kab cov lus, yeej tsis sau tsab ntawv rau Nkauj Kab li. Ua cas Nkauj Kab nim tos tos hnub dhau hnub hmo dhau hmo los tsis pom Lim Meej tsab ntawv tuaj. Ces thaum no Nkauj Kab thiaj li ua ib siab tu siab nrho, thiaj li rov qab ua ib siab txiav txim siab zaum no Lim Meej tsis xaiv yus lawm ces ua ib siab tu siab kiag rau Lim Meej es yuav ua ib siab tu siab nrho mus ua yus lub neej tshiab es tsis tas nyob tos Lim Meej lawm. Nkauj Kab thiaj li ua ib siab tu siab nrho khiav mus yuav ib tug txiv nyob rau ntawm Nkauj Kab lawv lub zos no mus deb deb tas zog. Lub sij hawm thaum no ces Nkauj Kab twb tu tu siab rau Lim Meej, twb tsis nco qab txog Lim Meej lawm. Nkauj Kab thiaj li ua siab mus ploj qab ntais tsis rov qab tuaj li lawm, tuaj los tsuas yog tuaj zaum no puas tsawg tsawg zaus. Muaj ib zaug ces Lim Meej txawm mus rau puag tim Lim Meej lawv cov phooj ywg no, ces Lim Meej cov phooj ywg mam li muab piav qhia tias, koj tus hluas nkauj ces twb rov qab yuav txiv dua los Lim Meej. Lim Meej kuj tsis nco qab mob siab thiab, tab sis ua li cas nyob rau muaj ib hnub Nkauj Kab thiab Nkauj Kab tus txiv nkawd txawm tuaj saib niam tais yawm txiv no. Lim Meej nws tseem tab tom tuaj mus da dej thiab, ho Nkauj Kab thiab Nkauj Kab tus txiv nkawd no ces nkawd tseem tab tom mus da dej los. Ua cas thaum no Nkauj Kab nws ua khwv khwv kiag thiab ua zoo zoo coj coj xub tshaj plaws, nrog rau nws tus me txiv ob leeg nim sib tuav tes rawv los. Ob leeg nim nqa ib lub thoob, ob leeg sib tuav tes sib thab luag ntxhi los mus. Lim Meej nyob pem no ntsia ua li cas o, yuav khuv xim ua luaj, rov qab muaj txoj kev nco. Kuv tus me qub hluas nkauj Nkauj Kab, ua cas koj twb rov qab los cas kuv tseem tsis yuav koj thiab? Ua cas rov qab pom koj nrog koj tus txiv li no es cas kuv nim mob mob siab tas zog. Thaum no ces Lim Meej mam li rov qab tig khuv xim lauj, tab sis mas lub sij hawm thaum no ces Nkauj Kab twb mus pib Nkauj Kab lub neej tshiab lawm, twb tu siab nrho tsis rov qab los, ua ib siab txiav txim siab hais tias tsis muaj Lim Meej lawm. Lim Meej mam xav txog tej caij nyoog yav tas, thaum Nkauj Kab ib sij ib tsab xov ib sab ib tsab ntawv los ua cas yuav siab dub ua luaj es tsis mus saib Nkauj Kab li. Lub caij lub nyoog no ces Lim Meej mam li ua tib zoo xav tsis quaj los lub khuj muag ntws, tsis hais los cas lub siab nws mob mob tas zog. Xav ntsoov hais tias kheev lam rov qab muag dua ib zaug es Nkauj Kab koj rov qab los dua zaum ob no, ntshe kuv yuav yuav kiag koj, kuv yuav tuaj saib koj. Ua cas wb nim ua ib sim hluas nkauj hluas nraug kuv twb tsis tau hnia koj lub qhov ncauj xyov zoo li cas, tsuas yog tau tuav koj sab tes xwb es nim hnov koj tus me ntxhiab, mas nim tsw tsw xis kuv siab kuv plawv tshaj plaws kiag. Puas yuav muaj dua lawm os Nkauj Kab? Lim Meej niam tu siab twb ywm li no, niam quaj quaj ib leeg. Es nyob li Nkauj Kab thiab Lim Meej nkawd txoj dab neeg sib sib hlub sib sib nyiam tag zog, tab sis txog rau thaum kawg nyias tseem tau pais ua nyias lub neej yam mob mob siab tshaj plaws. Es nyob li kuv Vwj dab neeg tsuas muab tham los xaus li no thiab xwb. Es nkawd txoj dab neeg ntawm no ces yeej tshwm sim muaj tseeb tseeb tas zog na. Es kuv thiaj li muab tham los rau peb cov niam cov txiv cov me phooj ywg sawv daws ua kev xav seb nkawd ob leeg no yog tim leej twg tiag tiag nkawd thiaj li tau mus nyias tsis tau nyob ua ke. Es thov sawv daws ho ua txoj kev xav rau hauv no thiab no na.